yiirii mo ko boni, himo fena, himo janfoo, himo wujja, himo kansa, himo jatta, haray ko bonɗo. En fotti? Fii kala haray bonki kin ɗon no woodi ka ki hatti. Kono ma jaɓiren non, mo waɗi ɗum ko o bonɗo. Oo mo wi'uɗaa ɗoo ko bonɗo. Si mi lanndike ma, ko boneeji jelu anndirɗaa mo? Ko jelu wi'ataa? Ɗiɗi? Gooto. Bone gooto anndirɗaa mo. Ustaadi, hannde ko mi yi'i kon. On ɗum ustaadi. Allahu akbar. Ɓe no ina ustaadi ɓe, ustaadi ɓe. On anndi ndi leydi boni ko hannde ko ustaasiijo mi yi'i no waɗa huunde kaari. Ko gootum sigiɗaa ka. Ɓe gayne. Karan koy. Allahu akbar. Ndi leydi men boni. No ko ndo. Allahu akbar. Ɗum ɗon huunde ko sifataako. O la nan tun. Ka o tila. O anndi, o mawninay taho haa tawa moggo o ya sorti ka ɗenngal makko ko o faala wowlude kon, si o wowla. Maana so accii ko yonu fitna. O junja. Ko gootum o anndi ka, o junji ka, sakita, waɗa ka réseaux sociaux. Jamil. O mo wi'uɗaa ɗoo ko bonɗo. En jaɓii ko bonɗo. Mi lanndoo on. Ka hoore leydi, ko hombo ɓuri bonde? Ko ɓurɗo boneeji wo ka? Marɗo gootum on, sa yiri oo ɗoo gootum, on ɗon no boni. Mo yiruɗaa on ɗiɗi, mo ɓuri bonde. Mo yiruɗaa on tati, mo yiruɗaa on 10. On ɗon ko? Yeetee lan. Ko hombo ka hoore leydi? An heɗiiɗo lan on. Onon ka juulirde ga, gooto e mon ɗoo tawaaka. An wonɗo nande on dow to, ka hoore fello. Yeeto lan ko hombo annduɗaa ka hoore leydi, e ɓe wuuriduɗaa ɓen, waɗuɗo ko boni, ko fotata e ko annduɗaa kon e hoore ma. Hombo? Est-ce que hiɗo mari on ka hoore leydi? Mo tawata hiɗa anndi e makko bone ɓurɗo ɗuuɗude an ko annduɗaa kon e hoore ma. On no woodi? Idan ko hombo ɓuri bonde? Ko hombo ɓuri bonde? Ya akhil karim, sa darti hoore ma, fof no ɓuri ma moƴƴude. Ko fii honɗum saakitanɗaa bone gooto? Mo anndirɗaa oo to, an marɗaa ɗi maa ɗin. Ko ɓernde honde no moƴƴere? Nden ko hombo ɓuri bonde? Ko hombo haanaa wengeede ka réseaux sociaux? Ko an. Ka. Kono ko mi faandii ɗoo an on, ko an wowluɗo ayiibe oya on. Ko an du'anoo wowlude ayiibeeji maa ɗin. Ko fii alaa hay gooto ka hoore leydi mo annduɗaa no boni, bone mo waɗɗaa on an. Hiɗa anndi ko suuɗii kon, hiɗa anndi ko feeñi kon. Balil insanu ala nafsihi basira, walaw alqa ma'adira. Limaada? Ko en jarnii ɓee karamokooɓe meɗen, ɓe tawata duuɓi ɗin e anngal cellal haɗaali ɓe toolaade ndee jonnde juutunde, ɓay ko fii Alla. Assalamu aleykum. Haray sonnaaɓe ɓen ɗoo ton, mokko baaɓe ley ga wullitike wonde hitooji ɗin no toowude. Haray non en torike ɓe ɓay ko needi ɓe addiraa. Na waylu, na hoɓɓe ari, haray ɓe wattu e yalti sabi Alla, hitooji ɗin no hewtude ley ga. Albarka, albarka o heɓɓo ɗon fayɓe en kadi. Idan, ɓee mawɓe ɗoo, duuɓi maɓɓe ɗin e cellal maɓɓe ngal haɗaali ɓe taweede ndee ɗoo moƴƴere. Hettaare nden, no ɓe jogitoraa non, wuri no ŋalɗini lan ko honno ɓe ɗeɗɗiri ɗii telefonji maɓɓe. Ɗi tawata hari ɗoo yo hooɗaa deƴƴu, haray hooɗaa soni. Ɓe ɗeɗɗini ɗun ɗoo fow haa waawɓe heɓude oo tan ɗoo fow. En jarnii ɓe. En jarnii ɓe, ɓe kalla koy e ndaygu hoy ɗoo. Ɓe tawata ko ɓe woni yuɓɓindirde. Si en wi'ii misal wano teemeɗɗe no ɗoo, on taway guluuji no ndaarude hara naa wonɓe ɗoo. No gasa miliyonji ndaaroya ɓaawo feƴƴude ɗoo. Si tawii kala moƴƴere waɗaande ko baraaji yoɓirtee, sikki tun si karamokoojo on heɓii gootum, mi anndaa ko honno yuɓɓindiri ɗoo haa tawi kala ko karamokoojo on heɓi, kamɓe ɓe heɓay ɗum miliyonji. Kamɓe anndi kono gerdi ɗum. Tawfiqun min Allahi subhanahu wa ta'ala. No woodi hertiiɓe e sifa ɗum ɗoo, ko ko yimetee, e ko yennetee, e ko Allah yeddetee, ɗum woni e saakitude. Ustaaz en maakani en naane, mo bee yo gollu no newinana ko tagira. Haray non si eɗen yewtude fii nde toɓɓere nde Cheikh meɗen fuɗɗanii en ɗoo, mi annditinay en toɓɓere wootere. Nde mi nani karamokoojo no yewta, nde battini e an haa ka woni ɗoo nii, hinde maapini lan. Neɗɗo, o moƴƴay, o wakkiloo, o yaha ka diina haa o hewtoya dow to, ka iltizaam, ka wakkilaare, o junnitoo nde wootere, o suƴƴitoyoo ka leydi, wa si wonaa on wonnoo hanki neɗɗo feewuɗo. O wi'i ko watta ɗum ko gootum e piiji ɗiɗi. Wo aranun ɗum, ko anngal yettugol Alla e neema peewal ngal. Alla arsike peewal, ronka yettude Alla neema on. O jaɓita. On tigi junnito, o suƴƴito. Wo ɗiɗi on, ko aybingol ɓe feewaa ɓen. Wa si kamɓe ko jayre maɓɓe waɗi ɓe ɓoyli. An ko ɓay hiɗa dolni waɗi si feewuɗaa. Alla jarribore, ko jarribori ɓe wonɗaa jalkitude ɓen. Mi sikki yewtere men sakkitorde nden ɗoo no humondiri e nde toɓɓere nde wonɗen e yewtude ɗoo fii mun. Kaariijo. Ɗoo non ko wonɗum wi'ɗen, ko jalkitugol ɓe feewaa ɓen. Enen non jarriboraɗen heɓugol sukaaɓe, kamɓe ko ɓurɓe moƴƴude ɓen, ɓurɓe wakkilaade ɓen ka diina, ɓe maraa tukketeeɗo sinaa ɓen. Yani ko masiibo njanogoy wonɗe yewtude fii mun. On anndi tukkugol mo feewaa, ɓee ɗoo maakani en ko ɲoore ka. Wondema wonay sabu intikaas, maanaa yiltitorgol ɓawre ɓawre. Si no feewunoo, Alla jaɓita peewal ngal. Mi sikki ɗoo masala on faamike ne. Ɗoo en alaa wowlude fii karamokoojo. Ko yewtuɗen ɗoo ko fii hombo? Mo wonaa karamokoojo, la, mo wonaa feewuɗo, yaroowo beere, waɗoowo zina, waɗoowo boneeji, ko fii o wonaa yewteede e mun, jalkitaa on. Si tawii ɗun ɗoo no hulɓinani ma ka peewal maa, wota a jarribe peewal maa ngal faɗaangal. Ko honɗun wi'uɗon mo tawata kañun loyiwal makko ngal o maraa yuweteeɗo sinaa karamokoojo, si wonaa feewuɗo, si wonaa moƴƴo? Himo waawi jokkude on, o heɗoo yewtereeji makko e darsuuji makko e nder duuɓi, fii yo o heɓu gootun pet ko o aybinira mo, o liɓa mo ka leydi. Ko masiibo kaa naa masiibo? Ko masiibo. Ko nawnaare kaa naa nawnaare? Nawnaare ɓurnde hulɓinaade nden e nawnaaje ɗen. Idan, ustaad en maakani en ɗoo ka yewtere maɓɓe, wondema julɗo on, diina ka Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo kan e mun, no yuɓɓi, siifani mo ko o wowlata kon e ko o waɗata kon. Si o wowlii no winndeede, "ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد." Ɓe ɗoo maakani en naane, fewndo Mu'aaz lannditi fii konngol wowleteengol ngol. Honɗun de o wi'i Nelaaɗo? Ene Nelaaɗo, men nankitirte ko ko men woni e wowlude. Su'aal taqriiri. Ko honɗun suƴƴitata yimɓe ɓen ka nder yiite, sinaa ko ɗen ɗe ɗen faggitii kon? Maanaa ko ɗun ɗoo ɓurata naadude yimɓe ɓen ka yiite. Ko ɗee ɗenɗe ɗoo. Ngal ɗenngal ɗoo mo ƴetti garanti hiwugol ngal. O ƴettani hoore makko garanti, ngal hiwike, ngal waɗaali ko boni. O ƴetti garanti, ko ardi kon ka hadis, "Man damina li ma bayna fakkayhi wa ma bayna fakhidayhi, damintu lahul janna." O ƴettani lan garanti, ko woni kon hakkunde gaɓɓuɗe makko ɗen e hakkunde buse makko ɗen, mi ƴettanii mo garanti naatoygol ka aljanna. Maanaa ko ɓuri naadude yimɓe ɓen yiite, ko ɗenngal e farju. Tere ɗiɗi ɗe maraa ƴi'al, kono masiibo majje on no ɓuri tere marɗe ɗen ƴi'al. Wattanee. Si tawii wonii neɗɗanke on, himo haɗaa wowlugol ko o maraa ganndal mun. "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Haa Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe yewtii fii moƴƴere nden, fii diina kan, ɓe maaki, "Ene, a accataa mi yeeto ma ko woni baaba ɗum fow, ko woni tigi tigi fii kaa ɗoo diina?" O wi'i, "Oye." Nelaaɗo jogitii ɗenngal maɓɓe ngal, ɓe maaki honɗum? "Kuffa alayka haadha." Eto haa suraa ngal ɗenngal maaɗa. Maanaa, si a surii ngal, haray diina maa kan ka moƴƴi. Ɗii ɗoo fow, waɗiren ɗum ɗoo senngo, wona kereere aranere nden. Ɗimmere nden, aayeeje yewtuɗe en ɗen, fii yo jamaa on mooɓondir, fii yo ɓe tabitu, fii yo ɓe moƴƴu, fii yo ɓe wondu, yo ɓe yurmondir, yo ɓe yarlondir, yo ɓe huuwondir. "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." E ko wonaa ɗee ɗoo e aayeeje, e arɗe ka hadiiseeji Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ɗee ɗoo, en waɗay ɗee ɗoo kadi hereere goo. Idan, watten ɗon honɗum? Nelaaɗo holli ko honno julɗo haani wa'ude e julɗo ɗimmo makko on. Ka, "Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim ka masalil jasadil wahid." Si yitere muusi, juuɗe ɗen innay ɗum ko haaju maa ton. Ka, jungo ngon iwataa ɗon. Hunduko on inna, "Yitere nden muusi la, walle la mi heɓe lekki." Koyɗe yaha, ɗaɓɓita. Ka, tere ɗen fowtotaako haa yitere nden nde ɓutta. Ko wano non si ko nowru ndun. Ko wano non si ko koyngal ngal maa reedu ndun maa ɓaawo ngon. Maanaa ko nii julɓe ɓen haani wa'ude. Ko ɗum firi wondema société Islam on ko société moƴƴo, laaɓuɗo, yurmondirɗo, wallondirɗo, haanaa heɓaade hakkunde maɓɓe weelaaɗo maa tampuɗo maa sonjiiɗo, wonaa fii kan wirtiiɗo. Nde toɓɓere nde wonɗen yewtude ɗoo ko yowondirnde e wirtugol goɗɗo. Ɓee ɗoo maakani en jooni, fii ko yowondiri kon e wirtugol julɗo, ko honɗum on tigi yoɓitirtee ka? Jami'en. Si tawii woni as-salafu salih, ko ɗee aayeeje ɗoo gollitirno, ɓe mooɓondiri, ɓe yurmondiri, yahi haa tawi e ley laamateeri, e laamateeri feƴƴunooɓe ɓen, yimɓe ɓe yurmondiri haa tawi si a ittii sadaka a jonnii goɗɗo, o innay, "Miɗo mari ko yonata lan." Ɗaɓɓu goɗɗo goo o jonnoyaa mo. Ko ballal wallindirgol e yurmondirgol hewtini ɓe ɗoo. Jooni non, si en ndaari Ahlu Sunna wal Jamaa, hiɓe mari maandeeji ɗi ɓe anndirte. Go'o, fottugol e hoore goonga kan. Fottugol, mooɓondirgol e hoore goonga kan, no tawaa e ko ɓe anndirte. Siɗɗankaagal ngal, yeɗɗingol ngal, yurmondira, wallondira. Jokkugol sunna Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, kala ka aaya maa hadiis ari, hiɓe ɓaawo ɗum, ittiba'ul kitabi was sunna. Ñemtingol al-khulafa'u rashidun was salafu salih, yirde aranere e ɗimmere nde Nelaaɗo suɓi nden wacci. Khayrul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. No tawa e ko ɓe anndira hisugol ndee ɗoo ɓernde, laaɓugol ndee ɗoo ɓernde, hella siɓɓe maɓɓe julɓe ɓen. Haa goɗɗo e maɓɓe maaki, hara goɗɗo waɗii gollal, maa wowlii konngol, ngol tawata geɓe 99 si ndaaraama, ko ko boni faandetee e mum. No ton gootun ka moƴƴere nanorta, mi ƴettay kun gootun ɗon, mi hayke 99 on. Maanaa, mi joganoo mo ka moƴƴi. O aaya mo Allah yewti en, o wacci wonɓe, "Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu." On ɗoo ko honɗum? Maanaa yewtere nden, si nde yewtaama, nde heɓay nanollaaji buy. Ɗum ɗoo no nanoo ton, ɗum ɗoo no nanoo ton, ɗum ɗoo no nanoo ton. E ɗii ɗoo fof, ko hombo ɓuri moƴƴude? Ƴettu on ɗon. Ko o ɗoo woni. Ene, o harana huunde kaari faalaa wiide. Anndi o, o hoynay e woni. Anndi on, o yawoto e woni. Anndi o, ko o liggitay e woni. Mais nanalla goo no ton harana ɗum. Ƴettu moƴƴo on. Fayattabi'una ahsana. Idan, hisugol ndee ɗoo ɓernde hella julɓe ɓen, ko ɗum addata ya a yiɗu ɓe, ya a yelano ɓe moƴƴere nden. Ka, kana no woniri? Yeetee lan, neɗɗo ko hombo wi'etee bonɗo? An ko hombo wi'ataa no boni? Ko mo yiɗaa no waɗa bone. Ka, ko on wi'ataa no boni ka? A nanii himo yenna. Wi'aa mo o moƴƴaa ka? Kana no woniri? Maa a yi'ii himo jeena. Maa a tawi himo yara beere. Maanaa, si a yiirii mo ko boni, himo fena, himo janfoo, himo wujja, himo kansa, himo jatta, haray ko bonɗo. En fotti? Hin? Fii kala haray bonki kin ɗon no woodi ka ki hatti. Kono ma jaɓiren non, mo waɗii ɗum ko o bonɗo. Oo mo wi'uɗaa ɗoo ko bonɗo. Si mi lanndike ma, ko boneeji jelu anndirɗaa mo? Ko jelu wi'ataa? Ɗiɗi, gooto. Bone gooto anndirɗaa mo. Ustaadi, hannde ko mi yi'i kon. Honɗum, ustaadi? Allahu akbar. Ɓee no ina ustaadi ɓe, ustaadi ɓe. On anndi ndi leydi boni, ko hannde ko ustaasiijo mi yi'i no waɗa huunde kaari. Ko gootun sifiɗaa ka. Ɓe gayne. Karankoy. Allahu akbar. Ndi leydi men boni. No, ko nde waɗi? Allahu akbar. Ɗum ɗon huunde ko sifataako. O wowlanan tun. Ka hotila. O anndi, o mawninay taho haa tawa moggo o, oya sorti ka ɗenngal makko ko o faalaa wowlude kon, so o wowla. Maanaa so accii ko yon fitna. O junja. Ko gootun o anndi ka, o junji ka, saakita, waɗa ka réseaux sociaux. Jamil. O mo wi'uɗaa ɗoo ko bonɗo. En jaɓii ko bonɗo. Mi lanndoo on, ka hoore leydi, ko hombo ɓuri bonde? Ko ɓurɗo boneeji wo ka? Marɗo gootun on, si a yiiri oo ɗoo gootun, on ɗon no boni. Mo yiiruɗaa on ɗiɗi, mo ɓuri bonde. Mo yiiruɗaa on tati, mo yiiruɗaa on 10. On ɗon ko yeetee lan. Ko hombo ka hoore leydi? An heɗiiɗo lan on. Onon ka juulirde ga, gooto e mon ɗoo tawaaka. An wonɗo nande on dow to, ka hoore fello. Yeeto lan ko hombo annduɗaa ka hoore leydi e ɓe wuuriduɗaa ɓen, waɗuɗo ko boni, ko fotata e ko annduɗaa kon e hoore maa? Hombo? Est-ce que hiɗo mari on ka hoore leydi? Mo tawata hiɗa anndi e makko bone ɓurɗo ɗuuɗude an ko annduɗaa kon e hoore maa. On no woodi? Idan ko hombo ɓuri bonde? Ko hombo ɓuri bonde? Ya akhil karim, si a dartii hoore maa, fof no ɓuri maa moƴƴude. Ko fii honɗun saakitanɗaa bone gooto mo anndirɗaa oo to, an marɗaa ɗi maa ɗin? Ko ɓernde honde no moƴƴere? Idan ko hombo ɓuri bonde? Ko hombo haanaa wenngeede ka réseaux sociaux? Ko an. Ka. Kono ko mi faandii ɗoo an on, ko an wowluɗo ayiibe oya on. Ko an duwanoo wowlude ayiibeeji maa ɗin. Ko fii alaa hay gooto ka hoore leydi mo annduɗaa no boni, bone mo waɗɗaa on an. Hiɗa anndi ko suuɗii kon, hiɗa anndi ko feeñi kon. Balil insanu ala nafsihi basira, walaw alqa ma'adira. Idan, limaada? Ko fii honɗun accanɗaa ɗin boneeji ɗon, saakituɗaa goɗɗi goo? Mi lanndo ma, ko hombo yeeti ma Alla no yiɗi yo jiyaaɓe makko ɓe wirte? Inna alladhina yuhibbuna an tashi'al fil ladhina, ko honɗun woni ɗo résultat? Lahum. Hiɗa sikkude Alla no yiɗi yo jamaa on wirte? Anndaa ko jiyaaɗo makko. Naa kanko surri mo. Naa kanko surri mo. Aduna on fof no waawno yiide nde wootere. Jamaa on fof no waawno anndude no o wa'i non. Alla surri mo. Ko fii honɗun a wirtanta mo? Ko mi wirtani mo, ko ɓay ko bonɗo, hanno wirta ko maa ko, ɓay an kadi ɗa anndi hiɗa boni. Si tawi ko bonɗo fof wirtete, hanno fuɗɗora hoore ma. Idan ko tabiti kon, naa problème ɓay ko bonɗo. Tigi tigi on, min ko mi faami kon, ko wondema ɓerɗe ɗen ko ɓerɗe ɗiɗi. Ɓerɗe ɗen ko ɓerɗe ɗiɗi. Ɓernde yiɗande jamaa on fof moƴƴere. Yiɗani ɓe ɓe fof yo ɓe laaɓu, yo ɓe yaafe, yo ɓe naattu aljanna. Ko ɓernde hombo nden? Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ndaaree ko honno Nelaaɗo wuuridiri e sahaabaaɓe makko ɓen, haa Allah subhanahu wa ta'ala wacci mo e hoore ɗum ka, "Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, walaw kunta faddan ghaliza al-qalbi lanfaddu min hawlik." Ko honno Nelaaɗo wondiri e ɓen sahaabaaɓe? Ko ɓernde moƴƴunde, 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 yiɗande fof moƴƴere. Nelaaɗo maaki, "Qulu la ilaha illallahu tuflihu." Ɓe yalani ɗum fof. Ka. Ɓe maaki e hadis goo. E hino on ɗo, on fof on naatoyay aljanna sinaa saliiɗo. On gelike ɗum, on fof on naatoyay aljanna si wonaa on saliiɗo. Nelaaɗo, ko hombo salotoo naatoyde aljanna? Ko hombo woni faalaaka naatoyde aljanna? Si en lanndike ɗum ɗo, en heɓay. Ko hombo woni faalaaka naatoyde ka aljanna? Hay gooto. Nelaaɗo maaki ka jaabagol lanndal, ko hombo faalaa naatoyde aljanna? Maa ko hombo woni faalaaka naatoyde? Ɓe maaki, "Man ata'ani dakhala aljanna." Mo ɗoftike lan, o naatii aljanna. Anndi dakhala, o wi'aali yadkhul. Ha? "Man ata'ani dakhala aljanna." Mo ɗoftike lan, o naatii ka aljanna. "Wa man asani," o wi'i, "dakhala annaara faqad aba." Ndaare siiga on, ko anndorta kon ɓernde moƴƴunde nden, ɓernde laaɓunde nden, ko hay ari ka kaani o jaɓata fewtinde e maa. "Man ata'ani dakhala aljanna, wa man asani faqad aba dukhula aljanna." La ilaha illallah. Ko oo ɗoo non yamira ɗo yo en ñemtingoy. Feeɲi non ɗun ɗoo ko ko ɓe maaki ɗoo feeɲi ka huuwondiral maɓɓe. Goɗɗo ari naati ka juulirde maɓɓe, bawlugol. Juulirde ko fii ka bawle. Ko paatawol ɓe ƴetti, sahaabaaɓe goo ƴettuno paatawol, ɓe fokkittani mo. Ɓe maaki, "Deƴƴite, terte mo." O jooɗii haa o gayni. O anndi lorraaji buy no wawnoo yaltitude e wubbingol mo ka o jooɗii, himo fuɗɗi bawlude ɗon. Goo o doga bawle ɗen saakito e juulirde nden fow. Hara anndaaka ko honto soɓi, ko honto woni soɓaa. Ɗiɗi, ko o taƴata kon bawle ɗen no waawi artande mo lorra ka cellal makko. Nelaaɗo hawtiti ɗun ɗoo fow e huunde wootere. Ɓe maaki, "Tertee mo." O jokki haaju makko on haa o gasi. O haɓɓi duhol makko ngol. Ɓe maaki, "Goree arii ɗoo." O ari. Ɓe maaki, "Ayi, nduu suudu ɗoo, wonaa fii ko ko waɗɗaa ɗoo ndu darniraa. Ko fii ka juulee e ka innde Alla jantee." Hakkee ko o welti, o du'anii Nelaaɗo. O wi'aali awa tun o hatti ɗon. O wi'i, "Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ahadan ghayrana." Alla, yurmenan min e Muhammadu pet. Andi hari ɓeya no fokkitannoo mo. Ko ɓen o woni ɓarindaade, wondema yurmende waɗan fii min e o moƴƴo ɗoo tun, oo ɗoo kañum ɓernde mun nden no laaɓi, nde moƴƴi. Ɓe monotooɓe ɗaa, ɓe siccuɓe ɗaa, ta tawnu ɓe nder ton. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe jali haa ƴakkirɗe maɓɓe ɗe feeɲi. Ɓe maaki, "Hajjarta wasi'an." A faaɗinii ɗon le ko yaaji. Maanaa nde yurmeende ɗon e yaajirta ko fii enen ɗiɗo tun. Yani, unzuru ilal qalb. Ɗoo an a tawaaka na e hoore maa yani, kono hay nanɗaa qissa on, ɓernde maa nden hentoto, a weltoto. Tawde jikku on no labaa, no holli laaɓugol ɓernde nden, no holli moƴƴugol ɓernde nden. E ko wonaa ɗun ɗoo e arnooɓe ɗaɓɓi ngantooji ɗi yaananeede e piiji, e ko wonaa ɗun ɗoo. E faaletenooɓe arde wowla e hoore maɓɓe, yeeso maɓɓe, ɓe saloo. Haa hannde ɓe jaɓaali yo goɗɗo ar inna ɓe kaari waɗi huunde kaari. Si ɓe humpitike goɗɗo no bonni, hiɓe haɗude on bone, ɓay kamɓe ɓe haɗay ko boni kon. Ko ɗun woni jikku Ahlu Sunna wal Jamaa, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar. Ɓe maaka honɗun? Ma balu aqwamin. E ko heɓi yimɓe, hiɓe inna huunde kaari e huunde kaari, joom mun anndi ko kañum. Kono luttuɓe hombo anndi? Hay gooto. Ko heɓi yimɓe, hiɓe inna min mi juulay, mi ɗaanotaako, mi hooray, mi taƴataa, mi jombataa, fii no mi rewira Alla. Awa anndee, miɗo ɓuri on anndude Alla, miɗo ɓuri on hulude Alla. Kono min mi juulay, mi ɗaanoto, mi hooray, mi taƴa, mi jombay. Anndi ɗo sunna an o woo tawaaka e an. Ndaaree jikkuuji moƴƴi. Ko honɗun haɗi ɲemtinen ɗii ɗoo? Idan ko ndee ɗoo woni ɓernde aranere nden. Ɓernde nde tawata nden no yiɗani fow aljanna. Hay ɓe yi'i on tigi ka laawol, ɓe waajoto mo ɗon. Ɓe haɗa mo ɗon. Idan ko ɗun ɗoo wonnoo ko haanani en enen iwtirɓe ɓaawo Nelaaɗo Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Enen jogiiɓe maa e faalaaɓe heɓude ɓernde oo ɗoo nden, ko yo taw fow hiɓe yiɗani aljanna. Si yi'i on tigi no ɓoyli, hara hiɓe yurmaa mo, hiɓe maapi fii makko, du'anoɗen mo yo Alla fewnu mo. Wonaa yo e wallu seytaane e hoore makko. Akhil karim, laysa hadhihi uslub, laysa hadha uslub min asalibi da'wa. Yaa ar aybinaa goɗɗo, yennaa mo, yaltinaa mo ka nder Lislaam, innaa an ka, ko Lislaam hombo wonɗaa noddude? Haray ɗon naa mo Nelaaɗo noddi e mum. Haray ɗon ɗaɓɓitu ko Islaam hombo, maa ko salaf hombo wonɗaa noddude e mum. Ko fii ɓen anndanooɓe naanii ɓe wa'unoo. Naanii ɓe wa'unoo. Ɓernde ɗimmere nden, ko ɓernde Ibliisa nden. Yeliinde nden yo foppu yahu ka yiite. La ahtanikanna dhurriyyatahu. Illa qalil. Wi, maanaa ɓe mi heɓi feere ɓe fop, Mi iwranay ɓe yeeso, mi iwra ɓaawo, mi iwra nano, mi iwra, maanaa, o iwray cenɗe ɗen fof. Fii honɗun? Fii yo on tigi hewtoy ka yiite. Allah wi'i mo honɗun? Fal haqqu wal haqqa la amla'anna jahannama minka wa mimman. Awa, mo jokki Ibiliisa e yelagol yo fow yahu ka yiite, o tawete e yaaduɓe e Ibiliisa ka yiite. No gasa ɓe o wonnoo wikkaade ɓen naɓa ka yiite, hara ko ɓen ɗon yaaroyta ka aljanna. Si masala on faamike, haray ko en faamu ɓerɗe ɗen ko ɗe ɗiɗi, ko ɓernde Nelaaɗo yiɗunde nden yo foppu moƴƴu naatoya ka aljanna, e ɓernde Ibliisa nden yeliinde nden yo foppu yeddu Allah yaha ka yiite. Ko an non anndi ko honto e guruppuji ɗin ɗiɗi tawaɗaa. Ka ka fedde Nelaaɗo taweteɗaa, kaa ka ka fedde Ibliisa. Ndartu ɓernde maa nden, ko honno yiɗirɗaa jamaa on, ko honno yiɗiranɗaa jamaa on, a ɲaaway hoore maa ko e fedde honde tawaɗaa. Yo Allah waɗu en e fedde Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam. Idan haray jiyaaɓe Allah, Nelaaɗo maakani en, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Kon ko wi'uɗaa ɗon musiɗɗo maa on, hiɗa yiɗani ɗun hoore maa. Kon ko yelaniɗaa mo ɗon, hiɗa yelani ɗun hoore maa. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Kon ko yewti ɗun ɗoo, الصادق المصدوق. Ko hombo wi'i kaari ko keefeero maa ko faasiqiijo? Ko an. Ko hombo e mon? Eɓɓindirde ko hombo wowli goonga. Idan, an ka wi'uɗaa ɗon kaari faasiq, bidi'i, yani kaafir, bi haada, iimaanu on dogete. Ko fii a yiɗanaali mo ko yiɗanɗaa kon hoore maa. Jooni non ko ɓuri e hawnaade kon, on taway ɗun ɗoo, ko ko woni wowlude ɗoo, dalil woo alaa e dambugol e on ɗon, kon ko o dambi ɗoo. Idan haray ndee fedde ɗoo, maa ndee feere ɗoo, ndee ɗoo no tawaa e ko bonnata société. Si ɗun ɗoo naati e société, pottal ngal bonay. Awwal shay ko watta, القضاء على الوحدة. Mo wi'i goɗɗo keefeero, maa yennii mo, maa aybinii mo, kamɓe ɗon ɗiɗo ɓe fottay, ɓiɓɓe on ɗon e on ɗon fottay, siɓɓe makko fottay, weldiɓɓe makko. Idan maana, oɗa kadi no mari, idan ko non groupeji ɗin, ko nii hannde kadi wihda on woni waɗde tahallul mo ɓe hikkora senngo. Toɓɓere ɓurnde hulɓinaade nden, ko wondema ɓee ɗoo, si ɓe yuwii karamokoojo on, objectif haqiiqiyankeejo on, ko wota jamaa on iwtir ɓaawo makko, wota gooto heɗo mo, wondema ko majjuɗo o nanay. Wallahi, yo Allah ɓantu fii ɓee karamokooɓe meɗen, mawɓe meɗen, ɓe tawata wallahi no yurmi. Goɗɗo yenna karamokoojo mawɗo, mokoba, wonɗo yanganaade diine, yaha haa wi'a himo ɓuri paɗe makko ɗen majjude. أجهل من نعليه. Ko ɗun o faalaa wi'ude, wondema o maraa ganndal. Idan ko ɗun firi, yiltee ɓaawo makko. Ŋalaw arano on, si ɗun ɗoo yaarii nii, docteur yuwaama, docteur yuwaama, docteur yuwaama, docteur yuwaama. Ko hombo ɲawndoyta hannde kadi? Ko wulotooɓe barme ɓe? Kaa ko fittooɓe laptaani on? Men ɗoo so nanii kon faalaa yewtude kon. Ɲawndooɓe ɓen fow wi'aama ɓe gaynataa. Ko ɓe waawataa ɲawndude ɓen arata ɲawnda. Naa? A ko ɗun ɗoo woni waɗude hella ka diina. Ɲawndaynooɓe ɓen ɓerɗe ɗen, ɲawnda jikkuuji ɗin, ɓee ɗoo fow ɓe gaynataa, fus ɓe anndaa. Idan onon nawnuɓe ɓen pottee ɓe. Yahon non hombo ɲawnda. Toɓɓere tammere nden, ɓee wowlooɓe ɗun ɗoo fow, on yi'ataa huunde ko ɓe addani goɗɗo. On yi'ataa muhaadara maɓɓe. On yi'ataa deftere nde ɓe wallifii. On yi'ataa fatwa mo ɓe waɗi, si wonaa wi'ugol, kaari ko ɲolɗo, kaari ko bonɗo, kaari ko majjuɗo, kaari ko faasiqiijo, kaari ko keefeero. Ganndal maɓɓe ngal fof ko ɗoo hatti. Honde ko ɓe addani kon jamaa on? Honto woni, si on tewtike ɓee wonɓe wowlude, on tawtii ɓe e ndee feere maɓɓe, haray ko honto sutaa? Ko yo diina kan wallini, acciree ni rewgol Allah. Woɓɓe goo ko si nani, iyo, ɓe karamokooɓe fof ko nii wa'i. Banni mi jannga. Résultat tigi tigiijo on e ndee fedde ɗoo ko ittugol yimɓe ɓen ka diina. Masiibo ɗimmo on ko ƴettugol carte je koola jamaa on. Ɓee ɗoo ko bidiyankooɓe, ɓee ɗoo ko faasiqiyankooɓe, ɓee ɗoo ko heeferɓe, ɓee ɗoo ko ñolɓe jannguɓe ɓe gollitirta, ɓee ɗoo ko majjuɓe ɓe jannga. Honto lutti e nder société on? Fus lutta. Ɗiɗi on ko ne'ugol immotooɓe ɓen ɓaawo e hoore waasere needi. Ko fii cukaaɓe toowuɓe ɓen, si ɗun ɗoo saakitike, jamaa on accii ɓe e hoore ɗun ɗoo, résultat on ko aroyta iwtirooɓe ɓen ɓaawo suusay, ɗuuɗay. Idan no hatojini e ɓee wonɓe waɗude ɗun, yo ɓe jogite ka juuɗe maɓɓe, fuɗɗora jeyɓe ɓe ɓen. Unsur akhaka zaliman aw mazluma. Woodi e leyɗe ɗe tawata karamokooɓe tuuninaama haa gollondiraynooɓe e maɓɓe e leyɗe luttuɗe ɗen fow tertiiɓe sabu ɗin maakuuji yahi haa tawi hannde e nder ndin leydi on yi'ataa waajotooɗo, on yi'ataa jannoowo. Maanaa fow wi'aama ko ñolɓe, goonginaama, ɓe tertaama. Leydi ndin fow woni a tawataa waaju, a tawataa darsu. Naa e juulirde, wonaa e lekkol. Idan ɓee ɗoo ko ɗoo fokkintini en, si en jaɓi. Idan go'o, ɓe yettoɗen ɓe, jogoɗen ɓe ka junngo. A wi'i oo ɗoo ko ñolɗo, a hollay men selluɗo. Oo ɗoo janngataake e hoore mum, a hollay men ko mbo jannete. Ko honɗun o bonni? Addu. Karamoko en maaki mas'ala. Mo tawata karamokooɓe maɓɓe ɓen ko ɗun wi'i e mas'ala on, o yennira ɓe sabu ɗun. Jam waalo tallo. O no duwa nanngeede, o naɓee ka sariya, o régulé haa o annda wondema si liberté no woodi, ko e piiji luttuɗi ɗin. Allah waɗi en heɓi jarrabu e diina kan maraa qaa'id. En maraa qaa'id. Julɓe ɓe maraa gooto wowloowo e innde maɓɓe. Mo bee waɗay ko faalaa ka diina. Kono si yahii haa o aybini goɗɗo e karamokooɓe meɗen ɓen, himo haanaa nanngeede, o waɗee ka mbabba, o maroo ton haa o hetta hakkil, ko fii ko feetuɗo. Si en accii mo ka yaasi, janngo goɗɗo goo waɗoya, tammo waɗoya, 10 waɗoya, 20 waɗoya. Résultat on, en luttirtaa hay gooto heɗeteeɗo. Idan khatar nde fedde ɗoo, si nde accidaama e hoore mayre, ko aniyantugol kala golle moƴƴere ko woni ka hoore leydi. Si on ndaarii, ko honɗun addi ɓee ɗoo yo waɗu ɗun ɗoo? O banii Aadama, aybinɗo ɓee karamokooɓe men ɗoo. Yeetee lan, ko honɗun ɓe waɗi mo? Na? Hay fus. Ko fii honɗun o yenniri ɓe? No, na yawre. Parce que o waawataa yawaade ɓee ɗoo. Ɓe na hay ɓe hoɗida, ɓe wonaa nokku ngootu, ɓe hawtaa fus. Ko honɗun o aybiniri ɓe? Ko fii honɗun o yennani ɓe? Ko accaneede. Ko accaneede. Ɗon anndu ko ɗun hikkii ɗon? Nawliigu. Docteur kaari seenike, docteur kaari no mari ɗo muhadara, iɓe seeni ɗo. O yahi haa o waawataa muññaade hannde kadi. Kanko hay nde wootere goɗɗo publiyanaali mo yewtere, wowlaali innde makko. Maanaa ko haa ɗon, o feƴƴitii mo. Hoyre nde no o woni yennirde ɗon, si a nanii, a sikkay waɗaaɗo ko muusi ko tawata ka o jooɗii ɗon no muusude mo. Ko waɗata ɗum woo ko nawliigu, ko ngañanaandi. Pet hewtinta ɗoo neɗɗo. Yi'aa himo mari ko a maraa, monoɗaa faaleɗaa yaade fella mo maa hirsa mo. Kaa, ko ngayngu tun waɗata ɗum. Idan toɓɓere aranere ko woni sabu ɗum ɗon, hiyal ghira. Ko hirugol. Ɗimmun ɗum, woɓɓe e maɓɓe ko yiɗugol feƴƴitungol ngol tawata naa ka hoore laawol. Wano o yiɗaa o feƴƴitoya. Sifa ko ɓe maakani en ɗoo kon, woɓɓe no yiɗi ɗoo diina yahi haa inni ko kañum woni Imam Mahdi. Ndaa so faami yewtan mi. Yahi haa wattu jooni kañum yewtida e Allah hara wonaa Jibril. Maanaa direct kanko e Allah ɓe yewta. Ɗum feɗɗo, on nani ɗum ka réseaux sociaux. Ka ko minen tun hara nani ɗum. Idan, woodi haa yaaɓe wi'i kañum ko annaba. Idan si on tigi wonde yiɗi yahay haa jinna sora, ara feetino, kono ɓay ɓortaaki e linke ɗen hayki, fof sikkay mo selli. Kono bani Aadama ko anndirte o sella, ko konnguɗi makko ɗin ka, ko hakkille ɗen. Si goɗɗo wi'i ko annabi, maa wonde mo kanko e Allah ɓe yewtay direct, moodi, jogitee mo ɗum bon. Tan accude on ɗo e réseaux sociaux, o wola, o majjina jamaa. Jaɓitee téléphone ji ɗin, dumbon mo, okkoron mo, o ñaama haa o haara. Si on heɓii feere ñawndon mo, si on heɓaa feere ñawndugol mo, jogee mo ɗon haa o feƴƴina. Hara o lorraali luttuɓe. Ɓee yennooɓe ko nii haana jogirde. Mo yennii goɗɗo, sariya on no yaanani yo porte plainte e hoore makko. Idan haray mi alaa juutinde. A wi'ay karamokooɓe ɓen, ɓe anniyike ko yette maɓɓe. Mi alaa non accude ɓe winnda ɓe bonna kaydiiji ɗi. Hara yaafoɗon mi daroowa ɗoo. E jonniten ɓe konngol ngol. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.